Hakchang phana lainaba tongan cheksin thawrangsing lawkhatpada mioibagi anisuba brain ni haina launariba gut health su phana thamba yamnamak mathau tai haina Times of India gi report amana hairi mi amagi wakal amasung hakchang gi phibam asi gut ta yauriba bacteria gi makha poli hairiba gut health asi mathau ningthina taunaba supplement capsule chabagi mahut haira chabane hena kanaba pi haina report asina hairi report asina makata na hai gut health phana thamnaba dates fermented pickles tarboos champra broccoli berries na chingba sing chaba yamna kanai dates da fiber gi chang yamna yawba maramna gut bacteria mapangal kalhanduna chaba tumhanbada mateng yamna pangi vinegar yawdaba fermented pickle chabana gut ta afaba bacteria puthokpa ngami tarboos amadi champra punna chabana gut ki fruits amadi electrolyte marang kaina puthoktuna digestive enzyme ningthina puthokpa ngamhali broccoli de yawba sulforaphane na gut lining mapangal kana thami amadi blueberries raspberries amasung strawberry da fiber gi chang yamna yawbana gut health ningthina thambaga loinana maduda yawba antioxidant na immune kalhan bangami haina report asina makatari